Sangno salo RPF tei Agartala GRP thanani police Agartala rail station o routine checking khlaiwi tongmani jorao manjakha 26.350 kg sidi kwran. Hatio hatidor 5 lakh rang mari hai wngano hwnwi sakha police. Patimungo khoroksa sidi baniya khlainaino arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. কয় প্যাকেট দিছে? হ্যাঁ, স্যার। কয় প্যাকেট দিছে? হ্যাঁ, স্যার। Patimungno tei Agartala GRP thanani OC sakha, salbrum hai kheno RPF tei Agartala GRP thanani police routine checking khlai tongmani jorao khoroksa siklano bag twi ayang uyang wngwi tongmani nugwi police kasumani. Aboni yagulo a siklani bag bisingo naitugwi manjakha 26.350 kg sidi kwran. Hatio aboni hatidor 5 lakh rang mari hai wngano hwnwi sakha police. Paithago a siklano arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Bini mung Amit Debnath. আজ আমাদের আগরতলা জিআরপিএস এর অফিসার এবং পার্শ্ববর্তী আরপিএফ এর অফিসার মিলে প্রত্যেক দিনের ন্যায় জেনারেল চেকিং করছিল। তখন আগরতলা রেলওয়ে স্টেশন চত্বরে একটি প্রায় কম বয়সের ছেলেকে একটি বড় ডাফল ব্যাগ নিয়ে ঘোরাফেরা করতে দেখে সন্দেহজনকভাবে তাকে আমরা আটক করি। আটক করার পর তাকে তল্লাশি করে, ব্যাগটি তল্লাশি করে ব্যাগ থেকে সর্বমোট 26 কেজি 350 গ্রাম অবৈধ গাঁজা আমরা উদ্ধার করতে সক্ষম হই এবং ওই গাঁজাগুলি তারপর তার কাছ থেকে আমরা এনডিপিএস এর নিয়ম অনুযায়ী সিজ করি এবং তাকে আমরা আটক করে আমাদের জিআরপিএস থানাত আনি এবং প্রাথমিক জিজ্ঞাসাবাদে সে আমাদের জানায় যে এই মালগুলি সে আগরতলা রেল স্টেশন, মানে ট্রেন দিয়ে সে বহিরাজ্যে নিয়ে যাওয়ার উদ্দেশ্যে ছিল। তার নাম হলো অমিত দেবনাথ এবং বাড়ি সিধাইমোহনপুর পিএস এর অন্দরে। তাকে আমরা আরও জিজ্ঞাসাবাদ করব যে কার কাছ থেকে সে গাঁজাগুলা নিয়ে এনেছে। এখন তার ইন্টারোগেশন চলছে। A patimung tei sabo sabo kwrwngjak tong tei boroni tubujakha o sidi kwran, abono teibo chaitugwi naitugmung khorjak tabuk police. কয় প্যাকেট দিছে? হ্যাঁ, sir. Bureau Report, Chini Khorang.